Aji la khobor koi dibo. Video sai na zarurat lagise koile apna friends, family khan logote bi share kuri dibi, aru etu la video like kuri dibi. Jodi channel te poila bar ase koile subscribe kurina rakhibole request kuri ase. Bola ase, India laga External Affairs Ministry para tu hoile India manu khan kun khan tu hoile Thailand te etu IT laga job offers pai ase, etu khan ke bishi bishi hushiar kuribo nimite koa ase. Etu khan tu hoile agents khan India, Dubai, Bangkok etu khan te thaki khan para thoi ase kina koa ase. Etu kina kura ase koile Thailand te bishi poisa tu hoile dibo eneka promise kuri kena Thailand te nahoina Myanmar te lui jai koi. Aru Myanmar te lui jai na jabardasti kurina etu majdur la kam kuribole dia, hajira kam kuribole dia, etu nishina kuribole dia ase koi. Bishi India manu ena jana Myanmar te phasi kena ase koi. Recently bi tate thake laga embassy para bishi manu ke bachai luishe. Moikhan laga state par kurina alag state te nahoile alag country te jabole laga job ase koile, Nagaland te base thake laga agency, bishi trusted thake laga office bi thik thak thake laga agency through ena te para jaile hi bishi bhal hobo. Kile mane ena te kiba problem hoise koile bi agency tu Nagaland te ase, tahan la office bi ase, tate etu kiba apni action tu lobo paribo. Hoile bi online te para jana jana hoina apni ke matise koile apni kun ke bi action lobo naparibo, apni phasi jabo. Etu nimite etu mon te rakhibole zarurat ase, aru apna friends, family khan logote bi etu khan la khobor tu koi dibi. Ekjon manu para tai muria laga death certificate harai ja laga opor te newspaper te loss notice dia laga opor te IPS officer Rupin Sharma para share kuri ase. Aru etu la opor te India te manu khan bishi charcha kuri ase. Aru etu IPS officer para bi koa ase, etu tu hoile khali India te hi hoi ena koa ase. Aru India te hi possible ase ena koa ase. Etu death certificate mane apni muri jaise koile etu pai. Hoile bi tai jinda thaki ase aru tai para koa ase, etu bi newspaper te di ase, moi laga death certificate haraise etu nimite, etu kunba manu para paise koile moi ke khobor dibi koina. Etu nishina India te ekdam nahoa laga aru manu khan hanche bole mon laga bi nahoa laga kam kura la tu khobor pai ase. National Green Tribunal para tu hoile Punjab laga government logote rupees 2000 crore nishina para fine kuri ase. Tahan para solid aru liquid laga waste tu letera phela laga etu khan tu hoile bhal para treat nakura nimite ena koa ase. MEA para tu hoile Indian laga students khan nahoile alag kun khan tu hoile Canada te jai ase, tahan ke bishi hushiar kuribo nimite koa ase. Anti India laga activities khan bishi increase hoi ase koi. India manu khan logote mari dia laga, sabole mon nathakia laga, etu nishina laga bishi hoi ase. Etu nimite student khan tate thakia manu hobi, nahoile alua ja manu hobi, bishi hushiar kuribo nimite koa ase. Khobor hisab te koa ase, Delhi te dengue laga bemar tu hoile bishi uthi ase koi. Etu nimite experts khan para koa ase, early prevention tu bishi zarurat ase koa ase. Etu bishi bia nahoi ja age te para, etu bon kuribole koshish kuribole, rukhabole koshish kuribole lage eneka koi ase. US para Pakistan laga F-16 fighter jets laga package tu hoile 450 million US dollars laga dam nishina dam para modot dibole karne announce kuri dishe koa ase. Etu piche te US para tu hoile koa ase, etu tu hoile India logote message dia laga etu nishina laga eku nahoi ena koa ase. Etu tu India para Russia logote relationship nathakibi koina jabardasti thaki ase. Etu nimite etu di ase na khobor pa tu US para koa ase, etu nishina nahoi. In fact, etu Pakistan logote tu hoile bishi limited security partnership ase. Hoile bi etu India logote message dia laga eku etu nishina laga related nahoi ena koa ase. Bharti Kisan Union kunu khan tu hoile kheti kam kura manu khan laga union ase. Etu khan para tu hoile Punjab te aji rail roko protest luishe koa ase. Train khan tu hoile jabole nadibi na rukhabi koina etu nishina laga protest tu luishe koa ase. Tahan para tu hoile tahan la state government logote demand kuri ase, paddy growers khan kun khan para etu dhan khan olai ase, etu khan logote 1 quintal te para 200 poisa tu hoile dibi koina demand kuri ase koi. Apni khan dikhibo pare tu hoile Kerala State Road Transport Corporation laga driver para tu hoile kunba Nagaland te NST bus koina thake, etu nishina state laga koa ase. To etu nishina la driver tu hoile aji Kerala te bishi bia para protest ja time te pathor khan para mari dia nimite helmet thali kena tai tu hoile bus chola la tu etu la video tu hoile manu khan online te bishi share kuri ase. Aji PFI laga workers khan para tu hoile Kerala te bishi bia para protest kuri ase. Etu khan tu hoile etu Muslim laga welfare nimite nahoile Dalit laga welfare nimite kam kura manu ekta kam kura laga organization ase koi. Tu hoile takhan laga offices khan aro takhan la leaders khan laga ghor khan te jai kena NIA khan para tu hoile raid kurishe koa ase. Jagali bisarishe koa ase. Aro etu piche tai la leaders khan kunba arrest bi kurishe koa ase. Etu laga against te tahan para tu hoile protest kuri ase. Etu nishina tahan ke dabai dibole koshish kuri ase koina. Yate apni khan dikhibole pari ase, bishi bus khan tu hoile, state laga bus khan tu hoile pathor khan para mari kena bhangai dia la tu dikhibo pari ase, aro tate bishi dangor jamala jai ase. Mizoram laga Chief Minister Zoramthanga para tu hoile Union Home Minister Amit Shah logote Delhi te para log paishe koa ase, aro Myanmar laga refugees khan laga issue opor te, takhan laga problems khan opor te, takhan laga bhalai nimite kotha kurishe koa ase. Itya Myanmar la nationals khan tu hoile nahoile refugee khan tu 30,000 nishina Mizoram te ase koi. Ja sal since February pra loi kena. To etu khan ke tu state pra hi sai ase, nahole churches khan aro alag alag tate CSOs khan pra modot kuri kena bohi ase. Center khan logote fund khan laga aro kisim kisim etu lobole kotha kurishe koa ase. Apni khan noksa te dikhibo para tu hoile aji Brazil te hua laga ase koi. Helicopter ekta tu hoile etu electric laga wire te phasi kena ena thakia la tu hoile dikhibo parishe koa ase. Etu tu hoile tahan football field te, ground te land kuribole thakishe koa ase. Hoile bi time te electricity laga wire ke lagi kena phasi kena ena khara kurishe koa ase. Hoile bi kun bi muria nai koa ase. Jokhom pa khan nahole etu kiba, etu electric current lagi kena kiba hua tu hoile hospital te sob ke treatment nimite loi jaishe koa ase. Iran te bi ja ek hapta pra bishi dangor jhamela hua ase. Ekjon 22 years laga maiki ke Iran laga morality police pra bishi diktar dina mari kena morai dishe koa piche te. Etu piche te US pra tu hoile ja kali Thursday te etu Iran laga morality police khan la against te sanction thali dishe koa ase. Apni Nipkong TV show sai thakia manu pra dikhi thakibo, moi video khan bi dikhai thaki ase. Etu khan police khan tu hoile galat kam kura manu, chor kura manu ke deal kura laga nahoi. Hoile bi tahan la tradition, tahan laga etu ki khan etu hijab khan tahan thali thake, Islam laga law te. Etu khan thik thak nakura la, etu khan ke sa laga police khan ase. Hoile bi etu khan pra tu hoile, ulta etu maiki ke hijab thik nathalia nimite tai ke huda hudi kuribo koina lui jai na, mari kena morai dina ase. Etu piche te bishi dangor jhamela jai ase. Government laga offices khan, gari khan bi cholai di kena protest kuri ase. Aro maiki khan pra hijab khan cholai kena phelai ase, juli khan tak bi kati kena phelai na bishi dangor jhamela jai ase. Rajasthan laga Chief Minister Ashok Gehlot pra tu hoile aji koi dia ase. Etu tu hoile ekdam clear ase koi dia tu ki etia kuntu notun Congress laga president laga election thaki ase, tate Gandhi laga family te kun bi contest na kuribo koa ase. Yani Rahul Gandhi, Sonia Gandhi, nahole etu Priyanka Gandhi kun bi na thakibo ena ase. Aro tai Rajasthan la Chief Minister Ashok Gehlot tai bi etu contest kuribole tu hoile decide kuri luishe eneka koi ase. India laga rupee tu hoile ja kali bi moi apni ke koi dishe, US dollar la against te bishi kamti hoishe. Hoile bi aro aji ja kali pra bi bishi kamti hoishe koa ase. Aro first time ever ase koi. Yani India laga rupee history te poila para iman niche girishe koa ase. Ekta US dollar laga against te India laga rupees 81 hoishe koa ase aji pra loi kena. Etu mane ase US dollar laga against te India laga rupee value tu hoile bishi giri jai ase, niche jai ase. Karnataka MLA pra tu hoile koa ase, ja kali Thursday te, tahan la state te alag alag jaga te, ek din te pra hi jungle laga hati khan pra tu hoile choi jon manu ke nishina morai dishe koa ase. Tahan la state te hati laga population tu hoile bishi increase, bishi uthi ase koi. Aro manu khan logote bi mari dia laga, morai dia la tu bishi uthi ase eneka, tai pra concern laga tu ekta koa ase. UK laga Prime Minister Liz Truss pra tu hoile koa ase, UK pra tu hoile tai laga fellow democracies khan logote, like India khan logote nishina, bishi aro bi milai mili thake tu majbut kurina age lui jabole laga tu hoile koshish kuri ase aro etu nishina kuri na jai ase koina UN General Assembly te tai pra koi dishe koa ase. Etia moi apni ke kobole thake tu specially jawan chukri chura khan nimite bishi zarurat ase. Ajikali etu nishina laga incident tu bishi hoi ase. Morom maji thaka time te tu normal thake, hoile bi alag hoi jai piche te alag story hoi jai, alag khisa hoi jai. Etu nimite ena te suku khuli na thakibole zarurat ase. Jharkhand laga ekjon 22 years laga mota manu pra tu hoile tai laga chukri thakia laga poila ex girlfriend laga nude pictures tu hoile share kuri dishe koa ase. Etu maiki tu Delhi based laga thakishe koa ase. To tai jo morom baji thaka time te kapra nathale laga ki ki laga maiki la tu tai pra tai la phone te noksa tu lui na rakhi na ase. Aro tai jon alag hoi jai piche te mota pra tu hoile khusa uthi kena maiki ke bodnam khilai dibo eneka kuri kena social media te leak kuri dishe koa ase, share kuri dina ase. To etu noksa tu hoile manu khan pra pai luishe, maiki laga tu kapra nathakia laga khan tu. To etu piche te mota ke tu police pra arrest kuri luishe koa ase. Etu nishina illegal ase etu, aro ena galat kam kura manu khan ke tu police pra arrest kure. Etu nimite apni khan logote bi future te judi ena hoishe koile, nahole apna friends khan logote log paishe koile, kitia bi bhoi nakhabi, nahole apni sorom nakhabi. Ki hoishe etu apni pra bi jane ase, etu la opor te nabhabibi. Hoile bi apni logote ena blackmail kurishe koile, apni ke dhamkaishe koile, police logote jai na report kuri dibi, ena ena thakishe hoile bi, etia nathakia hoishe, tai pra moi ke eneka dhamkai ase, bhoi khilai ase, ena kobi. Apni message khan ahala ki ki khan tu dikhai dibi. Ena hoishe koile police pra action lobo aro tai ke arrest kuribo. Aro judi ajikali etu nishina la bishi hua ase, apni pra ena eku galat nakurile bi, apni laga noksa khan lui kena galat nahua laga video khan te morph koi etu edit khan kuri di kena apni ke blackmail kure. Etu apni pra moi ke poisa dia nai koile etu apni laga maiki logote, apni laga khana logote pathai dibo koina. Etu khan te bi apni khan kile bi bhoi nakhabi. Apni para galat kura nai koile, tate bhoi kuribole nai hoile, sorom khabole la ki kotha ase tate? Police logot jabi, report kuri dibi. Aro jodi apni para galat kura na hoile bi, apni ke blackmail kurise koile, etu bi apni la right ase. Kile mane galat tu apni para kura na hoi, apni jon mili kena kurise. Etu nimite police logot te report dibole bishi zarurat ase. Etu khan opor te suku khuli na thakibi. Yate apni khan noksa te dikhibo para tu mota aro maiki, etu duita tu hoile, etu mota para tu tai la cousin, tai la khanda manu ke shadi kuribole mon jaise koa ase. To mota laga ama para tu etu ke reject kuri dia tu, etu tu hobole nadibo ena koa tu, mota para tu tai laga ama ke hi morai di kena ase ena koa ase. Ekdam nahoa laga etu hunibole bi napare laga khobor ekta enaka hunibole pari ase. Etu piche te etu mota aro etu maiki tai jon ke bi arrest kurise koa ase. Etu tu hoile Marsa laga thane te hua laga ase koi. West Bengal la ekjon mota manu para tu hoile tai laga 6 mohina laga mota bacha ke bachabole nimite out of the box jai kena sacrifices kura la tu hoile khobor hunibo pari ase. Tai para tu hoile tai laga etu bacha ke 6 mohina laga he ase etu choto bacha tu, tai ke bachabole nimite tai laga liver bi adha tu hoile donate kuri dishe koa ase. Aro 15 lakh poisa tu lagise koa ase surgery kuribo nimite. To etu bi tai laga mati bikai kena tai laga bacha ke tu hoile bachai loise koa ase. Assam laga police para tu hoile suspected ISI laga operative ekjon manu ke tu tai laga maiki ke mili kena dhuri loise koa ase. Etu ISI khan tu koa nishina ekta Pakistani laga agency ase. Etu khan para India te military operation ki ki tu hoile khobor khan ki ki loa laga etu khan para kam kure. Pakistan laga manu nimite Pakistan laga agency ekta ase. Etu ke link thake laga suspected khan koa ase. Assam la ekta college te students khan para bishi nahoa la kam kura hunibole pari ase. Students khan mili kena tai khan laga principal ke mari dishe koa ase. Etu tu hoile freshers welcome laga event te poisa spend kuribo nimite mangishe koa ase. Tai khan para tu bishi poisa phelabole laga enaka ki kuribole mangi kena ase koi. Hoile bi etu nadibo koa nimite jhamela olai kena mari di kena ase koi. Etu hi nahoi hoile bi alag alag laga incidents khan te etu principal nahoile kunba teachers khan para tu hoile tai khan para etu ki students khan para kobo etu namani de enaka kura nimite ghusa uthi na jhamela olai na mari di kena ase ena koa ase. Hoile bi etia tak bi aji sham tak tu hoile police la complaint eku file kura nai ena koa ase. Aji la khobor imana thakishe, moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kuknale.